Аԥсны араион дуқәа ируакуп Гәылрыԥшь. Араҟагьы шьыжьнаҵы алхырҭатә ҭыԥқәа аусура иалагеит, иааидкыланы иахьа араион аҟны рыбжьы рҭираны иҟоуп 11849-ҩык алхыҩцәа. Гәылрыԥшь араион Агәыӡера ҳаблаҿ иҟоу 25-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны асиа иануп абжьыҭара азин змоу 1676-ҩык. Араҟа шьыжьнаҵы аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рзы абжьыҭара иалагеит. Алхырҭатә ҭыԥ аҿы убасгьы иҟоуп атәыла ахадарахьы акандидатцәа рҟнытә анаԥшыҩцәа. Дара ражәақәа рыла, макьана абжьыҭарақәа мҩаԥысуеит алхрақәа рзы азакәан аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Гәылрыԥшь араион акультура хан аҿы иаартын ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ. Араҟа зыбжьы зҭираны иҟоу 1676-ҩык асиақәа ирнуп. Алхратә комиссиа алахәылацәа раԥхьа игәарҭоит алхыҩ итәылауаҩ шәҟәы, анаҩс дахьҭаҩу аҭыԥ. Убри ашьҭахьоуп аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рсиа зну абиуллетен анирҭо. Иара ииҭаху акандидат даанижьуеит, мамзаргьы аӡәгьы изы ибжьы иҭиӡом. Убри ашьҭахьоуп абиуллетен аурна ианҭаиршәуа. Аратәи алхырҭатә ҭыԥ аҿгьы алхрақәа рзы азакәан аԥҟарақәа еилагарада иқәныҟәон. Участок был открыт в 7 часов для подсчёта бюллетеней. В 8 часов мы открыли участок для приёма наших избирателей. Всё пока что проходит, ну, надеюсь, что и будет проходить мирно, ладно, радостно. Хороший день. Ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟны убасгьы аус руан Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рҟнытә анаԥшыҩцәа. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.